Punguan ni Barimbing hampir, mungkin mar 70% ate. Jadi jelas rohamuna i, sude ma hami punguan ni Barimbing dohot marlas ni roha di na saut naeng parbagason ni berenami si Bill Clinton, na gabe helanami, songon i nang di borunami si Priskila ya, sudah sah jadi boru Barimbing. Jadi sian molo pinaihut-ihut sian mulai ulaonta na mangain, sahat tu na marusi, on ma panimpuli ni ulaonta sian saluhut ni ulaonta ate. Jadi siala i holan tangiang ma sian hami punguan i, punguan na bolon dison. Pasahaton nami tong kewajiban ni punguan songon tanda las ni roha ni punguan i. Dohot marhite angka tangiang nami, asa anggiat ma dohonon songon hata ni natua-tua: Tubuan laklak, tubuan simboru ma tu dolok Purbatua, sai tubuan anak ma tu boru, bere nami dohot boru nami. Sahat tu na saur matua. Ima tutu. Di na tongtong hujur ma tu tondi ni Tambuan. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu tinogu tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, tongtong sioloi hata ni Tuhan. Parmusik nami, ala naeng pasahathon ulos ma hami tu boru dohot bere nami na gabe hela nami, baen hamu ma ro do ahu, laos uduti ma hamu, ala ganjang do uduran nami on. Wah. Pasahat hami ma doguduguna.